Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Кадыровс чӀир кхайкхош тийсина кхерамашна реакци, Соьлжа-ГӀалахь ягорг юккъучу станцехь эхь кхетарх, Австрехь лаьттачу нохчочун могушалла чолхе яларх, цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршо радион 95-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна Оьрсийчохь, Беларусехь, Украинан дӀалаьцначу дозанаш тӀехь шаьш дацахь, хӀоттае лайк, язло тхан канале. Цо накъосталла дийр ду тхан балхана, ткъа хӀинца керланаш. Къилбаседа Кавказехь хилла ца Ӏаш, ерриг Оьрсийчохь дӀадаханчу кӀирнахь дийцаре дира Нохчийчоьнан куьйгалхочо лакхарчу даржашкахь волчу кхаа хьаькаман чӀир кхайкхорах. Дагестанах цӀарах волчу сенаторна Керимов Сулейманна, оццу махкара Оьрсийчоьнан парламентехь депутат волчу Курбанов Ризванна, иштта ГӀалгӀайчуьра Оьрсийчоьнан думан депутатана Барахоев Бекханна. Дагадоуьйту, гӀадужу-беттан 9-чохь Кадыров Рамзана дӀакхайкхийра, ша вен Ӏалашонца уьш кӀело кечъеш бара аьлла. ЧӀир кхайкхина лорур ю, нагахь санна ша вен Ӏалашонаш хиллачеран юкъахь шаьш дацара аьлла тоьшаллаш дан церан ницкъ ца кхачахь. Амма Нохчийчоьнан куьйгалхочо цхьа а билггал тоьшалла ца далийра ша дуьйцучунна. Оцу гӀуллакхан хьокъехь низамхоша таллам дӀабахьарх лаьцна хаам бац бина. Иштта информаци яц Кадыровс кхерамаш туьйсуш динчу дӀахьедаршна а. Бехктакхаман кодексехь стаг верна кхерамаш тийсарх лаьцначу артиклца 5 шаре кхаччалц набахтехь яккха хан йогӀу, цхьадолу даржашкахь болх бан бакъо хадош. Кху кӀирнах гӀадужу-беттан 16-чохь Нохчийчоьнан куьйгалхочо кхерамаш тийсарх лаьцна шен дош элира Кремло. Оьрсийчоьнан президентан пресс-секретаро Песков Дмитрийс хьехар дира, девнан гунахь болчаьрга полице арз де аьлла. Мы не комментируем эту ситуацию. Оха оцу хьолах комментари еш яц. Шен цхьа кхерам белахь, муьлхха вахархо низамаш лардаран структурашка вала веза. Цара низамца дан дезачу кепара чекхдоккхур ду иза. Кхечу кепара кхузахь хӀума олийла а дац. Комментариев здесь быть не может. Цкъачунна цхьа а хаам бац Нохчийчоьнан куьйгалхо я цо чӀир кхайкхийнарш низамхошца зӀене бевлла аьлла. Амма Дагестанерчу депутато Курбановс видеохаам зорбане баьккхира, ша лараме Кадыров Рамзан Ахматович вен гӀерташ хиларна гунахь вац аьлла. Никогда не участвовал в подготовке покушений на жизнь уважаемого Кадырова Рамзана Ахматовича. Цу кепара видео дӀаязйира ГӀалгӀайчуьра депутато Барахоев Бекханас. Малгобекехь маьждигехь хиллачу цхьаьнакхетарехь цо камерашна хьалха комментари йира, Кадыровна кӀело ян гӀерташ хиларх лаьцна шен хӀумма хууш дац аьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга цкъачунна жоп даланза виснарг цхьаъ бен вац: сенатор, миллиардер Керимов Сулейман. Хаамийн гӀирсаша Вайлдберризан гӀуллакхехь бенефициарехь цхьаъ ву аьлла цӀе тиллина ву иза. Кадыровс кхерамаш тийсаре хьалха цу девнан юкъа гӀерташ вацара иза. Амма хӀинца Дагестанан куьйгалхо Меликов Сергейс гӀортор йина Керимовна. ГӀадужу-беттан 12-чохь ХӀинжа-ГӀалахь садаӀаран беш схьаваьллачохь цо элира, Керимовс кест-кеста гӀо-накъосталла до мехкан хьашташна. Халчу хенахь Дагестанца даима а гӀортор йийр ю цунна аьлла. Всегда поддержит его в трудную минуту, когда это будет нужно. ТӀаьхьо хиира сенаторна Дагестанан номер цхьаъ йолу сийлахь вахархо цӀе елла хилар. Политолого Преображенский Ивана Кавказ.Реалии сайте Кадыровна кхерамаш тийсарна йинчу реакцин комментари еш дӀахьедо, Вайлдберризан дов чӀагӀлуш бен дац. Дукха хьолахь Оьрсийчоьнан Ӏедалшна билггал позици ца хилар бахьана долуш. Кремль не сказал. Кремло цхьа а пайде дош ца аьлла. Ца дихкина Вайлдберризан гонах долчу девнаш декъашхошна шаьш лелориг. Путин Владимир юьстахваьлла, иштта меттехь ша даим деш ма-хиллара. Хетарехь аьлла, шаьш къастаде, со кхеташ вац, шун кхузахь проблемаш стенна ю. Ткъа и бохург ду кавказхойн даккхийчу гаранашна юкъахь боккха тӀом бахлур хилар. Дагадоуьйту, Вайлдберризан дов бахьана долуш нах балар нисделла. Гезгмашин-беттан 18-чохь Кадыровн нах Вайлдберризан Москварчу офисан чу баха гӀоьртича вийра ГӀалгӀайчуьра ши хадархо. Кху кӀирнахь кхело ара ца валийтира цу гӀуллакхехь бехкевечех цхьаъ, Росгвардин Ахмат нохчийн эскаран буьйранчан гӀовс Чичаев Ӏумар. Украинерчу тӀамехь цо дакъалаца дезаш хилар чӀагӀдо цуьнан агӀоно, амма и аргумент кхело юхатоьхна. Соьлжа-ГӀалахь гӀадужу-беттан 12-чохь ягорг юучу станцехь эккхар хилар бахьана долуш вийра виъ стаг, царна юкъахь дара жима ши бер. Эккхар хилира Ахматовн кӀоштарчу Мухьаммад-Ӏелин цӀарахчу проспектехь, Грозный-Сити комплексна, масех дешаран учрежденин, берийн диаспорана уллехь. Цкъа хьалха ягорг станцехь цӀе яьлла, жима хан яьлча бензинан бак иккхира. Кадыров Рамзан цу хенахь СаӀуди Ӏарбичохь вара. Соьлжа-ГӀалахь эккхар хиллачул тӀаьхьа цо дӀахьедира, хьал шен тидамехь ду аьлла. Ткъа оццу сарахь и вахара Эр-Риядехь дӀадахьочу гуламехь Бетербиев Артур боксан дуьненан чемпион цӀе кховуш латаре хьажа. ТӀаьхьо Кадыровс шен Telegram-каналехь яздира, со чӀогӀа ирсе ву, республикера массо а бахархой санна аьлла. ГӀадужу-беттан 16-чохь хаам бира Ягорга станцин эккхаран хьокъехь цуьнан долахо лаьцна хиларх. Цуьнан цӀе ца йовзийтина Нохчийчуьрчу талламан комитето. Хиллачун коьрта верси ю кхерамзаллица догӀуш доцу хьелаш латтор. Амма ма-дарра хӀун бахьана долуш яьлла цӀе дуьйцуш дац. Нохчийн маттахь «Нохчийн библиотека» литературин подкаст арахоьцуш ю Маршо радионо. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йоллу платформашкахь. Язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Нохчийчоьнан куьйгалхочун нуц Мусаев Висхан «Ахмат» футболан клубан вице-президент хӀоттийна. Оцу даржехь вовзийтира регионан куьйгалхочун воккхахволу кӀант, спортан министро Кадыров Ахьмад, хаам бо пачхьалкхан ЧГТРК «Грозный» канало. Хьалхо ша Кадыров Ахьмад вара «Ахмат» футболан клубан вице-президентан даржехь. И дарж цуьнга кхечира 2024-чу шеран стигалкъекъа-баттахь Нохчийчоьнан премьер-министро Даудов Мухьаммада футболан клубан вице-президентан Ӏалашонаш шена тӀера охьаехкинчул тӀаьхьа. Оцу даржехь лаьттина 11 шарахь. Мацуев Висхан Кадыров Рамзанан йоккхайолчу йоӀан, Нохчийчоьнан вице-премьер йолчу Кадырова Ӏайшатан цӀийнан да ву. ГӀадужу-баттахь Мацуевна республикан лакхара совгӀат дира — Кадыровн цӀарах орден. 2023-чу шеран товбеца-баттахь республикан вице-премьер, юьртабахаман министр а хӀоттийра иза. Цул хьалха даьхнийн, латтанийн юкъаметтиган министран даржехь а вара иза. Иштта Нохчийчухула йолчу МВД-н миграцин урхаллин куьйгалхо а вара. Кху шеран чиллан баттахь цунна Нохчийчоьнан турпалхо цӀе елира, билггал стенна елла ю дуьйцуш дац. Цуьнан да Мацуев Зеламха Кадыров Рамзанан юххера накъост, хадархо а вара. Австрехь лаьцна латточу Нохчийчуьра мухӀажарна, 40 шо долчу Мусиханов Жабраилан могушаллин хьал кхин а телхина. ЦӀе ца йоккху цамгар тохуш ву иза. Амма террорхойн «Исламан пачхьалкх» боламца воьзна ву аьллачу шеконашца Оьрсийчоьнан дехарца дӀавала тарлуш ву. Цо, цуьнан гергарчара массо а дохкуш долу бехкаш харц дира. Лоьраша дийцарехь, Мусихановн хьал чолхе долуш ду дарбан цӀийнахь. Молханаш мала реза ца хилла иза, шена зе дарна кхоьруш, дийцира Австрерчу Ичкерин Нохчийн Республикан векало Дунаева Розас. ТӀаьхьарчу шерашкахь Нохчийчуьра масех мухӀажир велла депортацин набахтешкахь. Цундела диаспоран декъашхошна юкъахь тешам бац лоьрийн гӀо-накъосталлах. Цул совнах Мусиханов Джабраила ша волчу веанчу адвокате дӀахьедира, ша политикан тховкӀело йоьхуш дехар чу делла аьлла. Амма иза миграцин кехаташ тӀехь яздина дац аьлла. И бахьана долуш адвокатан юха кехат чу дала дезна. ХӀинца Мусиханов махкахь хилар низамехь ду. Цуьнан могушаллин хьал тидаме эцча, цунна экстрадици яр хало хир ду хӀинца. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла чекхъяллалц ладогӀарна. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь далахь, хӀоттае лайк, язло тхан канале. Подкаст арайолуш ю аудион майданашкахь хӀора кӀирнах. Ю иза иштта Ютубехь, Фейсбукехь, Телеграмехь. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шун.